Norok joto saimano tabuk Tripura o Lok Sabha election West Tripura phasing 19 April tai East Tripura phasing 26 April lo ungnai hake belai khen mokol kaisom lajak tabuk joto borok no sabo kwplai ingnai ingya amato jora se saimanai haipano borok tabuk belai kheno jar sajamani candidate no bodunani hinai chaitok lajak haike chung social media rong bisingti bo nuku The Times India ni bisingti sawi mangka Tripura ni total voter taklai 2024 ro Lok Sabha election no voter rokni list ingkha 28.78 lakh omo East Tripura seat by West Tripura seat ni total voter miliwoi pura Bharat ni total voter no saimana thanga 97 crore register khajaka obisuo 49.7 crore chla tai 47.1 crore broi tai Bharat ni population 140.76 crore omo ni bising 97 crore register khajak hake Mizoram ni sini Tiprasa bururong no Tripura bo resettlement jangmani borong ni bo voter list register khaimani kokjak hake 17,000 Mizoram ni Tripura o buru resettlement jangmani register khlaijangmani voter list kokjak hake tabuk jora sina singjak budunani bagai belai kheno chai tuklaijak Tripura ni borok bo sabo painyo sobno buduno hnai yang BJP ni East Tripura seat candidate jakha bubagrani bini bai kriti Singh Debarma tai West Tripura seat tokai agini ksam CM Biplab Kumar Debno rijaka hake tabu kotor khai misil meeting khaye rally ro khaye promote khale tonglayo Tripura motha tai BJP miliwoi kriti Singh Debarma bai tai Biplab Debno bodonani bagai Tripura ni borok rongno kok tunilai tonilayo hake ayang CPM tai Congress miliwoi India Alliance ni sinijago aro khai East Tripura o rijaka CPIM ni Rajendra Rwng no tai ayang West Tripura side phasing ni candidate rijaka Congress ni Ashish Kumar Saha tai borok tabu kwbangman confusing jak te wana laijak somono bodai chano sabo Tripura ni hamkrai khaino tai Tripura ni kok saino tai Tripura sani hamkrai ni bagai kok saino hake jesapana thangtung Tripura sarong ni kok sana nangnai Tripura sarong ni je masa mani yang tongmani je Tripura sarong ni man thaino man yang ni tongmani amono se sawine nangnai parliament no tei kahamani nya hapung hasuk hatai kuchu hasuk beram ni tei nya hare Tripura sarong manangu tei hami ambo goreng ni tei ro sangi jangna ya filter kre amorong ni kok saike kese Tripura sarong develop ngai Tripura sarong ni bahike develop khaiman amono se saina nangnai Tripura sarok sak hamna jangnani hospital ganao korei nok nukhung kaham korei amono chung budalayo হাজার লাখ বুট বাই পাইরি হলাयो Tripura sarongni hamkrai ingthung Tripura ni hamkrai ingthung hnai haipano baksa buksu Tripura sa Tripura ni hamkrai ne oi sidno lobungai rangno lobungai Tripura sano olokai muitu pogui thango bosor borong mamang kabang tongai 20-30 বছর tongoi Tripura sarongni hamkrai ni bagi kok sajagya tabupo hake amono je buduo nijini bukhabetnai haipano bokhorok bai wanchugi ridi sabo Tripura ni bagi kaham nanyo sabo leader kaham sabo borok kaham sabo agini simino Tripura sani bagi kaham nai haja amono wanchugi se bodona nangnai joto borok rongno Tripura ni borok rongno ibena mang Tripura sarongno simi samaya Tripura ni joto borok rongno no ang sawi tongo amoni bagi no 19 April by 26 April lo joto Tripura ni borok rok jar sajangmani bomono bu candidate no budi hogakai Tripura sani hamkraing no Tripura ni hamkraing no Tripura sani kok sajangno parliament no Tripura ni parliament no kok sajangno amono na ye budi lanya nangnai joto Tripura sarok Tripura o tongnai joto dofani borok rok hake norok saimano Tripura o kaini seat tongo kaisake East Tripura seat te kaisake West Tripura seat tokai general ni borok rok no ajagao election candidate busawi manai MP ngi manai hake East Tripura seat tokai amo ST rong ni bagino reservation aro ST rok simise vote busawi manai te kebo busawi miya ajagao thingno voter rok to population bong borono bango SC te general ni bororong no bango haipano West Tripura ni theke ayang East Tripura phasingo te se Tiprasa ST rok bangko go amoni bagai ayang phasingo ST rok bagai kaisa reservation jaga narakjak seat narakjak MP ni seat tamoni himbale ST rong ni kaisa pana seat kering ya ke ST rong ni kaisa pana MP kering ya ke Tripura sarong ni bokok saja galak Tripura ST rong ni bokok saja galak ta tamni himbale Tripura sarok joto ni seke
kwrwi o Tripura hao norok joto no saimano haike Tripura ni voter list o ongkhorjak 28.58 lakh voter register ongkhorjak o jagao wansa Tripura joto miliwi se omo Tripura ni joto voter rong no milirwi haike Tripura ni population busuk saimana norok tabo 42.23 lakh haike North East India ni bising second most largest population state ngakai chini Tripura no first ngakai Assam haike chini Tripura o amsuk borok bango haike takhok buhurong norok samno bodonani hintong nongni bokhabai samno hamjak norok bokhorok bai wanchugui samno bodonani hintong amo norok komeni bising teke sahori manu haike jesano pano rimanu board amo kuno no problem tamni himle chung kaisa democracy country ro tongo chung jesano pano chini amo renani bagi right tongo haipano jeno board wo amno wanchuk bujiwi bodidi chung omono bodwi chung tomo mano omono bodwi chung tomo mano haike wanchuk bujiwi je chung Tiprasa ni hamkrai ingna nayo amono tui chung bodena nango hamkrai ni kok saya tai ria ngako bono bodi tamlapsa amoni baganya je kok sanai je rinai bono se bodena nango haike tinini video amsung ngka nora amsu zura video no nai tong hakai o video no kisa like klar di tai share khadi amsung no tinini video hambai